Hujan deras dan angin kencang menerjang sejumlah wilayah di Kabupaten Pandeglang. Akibatnya pohon berukuran besar di Jalan Protokol Pandeglang tumbang. Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah dan Pemadam Kebakaran atau BPBD Damkar Kabupaten Pandeglang langsung menyingkirkan dahan dan ranting pohon tumbang. Pohon tumbang menutup badan jalan, membuat jalan Pandeglang Labuan tidak dapat dilalui kendaraan. Selain itu, angin kencang juga merusak plafon gedung Sekretariat Daerah Kabupaten Pandeglang. Sekretaris BPBD Damkar Kabupaten Pandeglang, ada 3 titik jalan yang terdampak akibat bencana angin kencang tersebut. 3 titik yang kita hingga saat ini hingga terima laporan dari masyarakat. Pertama, Jalan Cikupa ini kan akses utama nih, jalan provinsi dari Pandeglang ke Labuan, di Labuan ke Pandeglang. Kemudian yang kedua di Alun-Alun, yang ketiga di Injolaya. Ya, itu akses terputus, Pak? Ya, tadi hingga saat ini akses masih terputus. Insya Allah sebentar lagi juga akan selesai. Menurut salah satu warga, saat kejadian angin sangat kencang dan disertai hujan. Selain merusak rumah, angin juga merusak kandang ternak miliknya. Kejadiannya sekitar jam 3. Saya lihat angin gitu, muih angin hitam. Oh, muter Ke sini, nimpak ini pohon pete sama itu jengkol. Nah, terus ini rumah saya ini dapurnya sama ini belakangnya kandang ayam. Kandang ayam juga kena Kandang ayam semua ini. Warga dihimbau untuk tetap waspada karena diperkirakan hujan dengan disertai angin masih berpotensi terjadi dalam beberapa hari ke depan. Ariel Maranus dan Andre Sopian melaporkan dari Kabupaten Pandeglang.